Pada jualan apaan nih? Ini kain batik buatan keluarga ayah. Mana tahu anahnya babi mau beli. Yuk, lihat. Kalau lu jualan apaan? Ini kacamata, Cang. Kalau Encang lagi di kebun kepanasan, Encang tinggal pakai kacamata ini. Oh, Cang. Ya ampun, Ona, Nyai, itu kenapa muka cemong begitu kayak anak kampung habis dimandiin jam 4 sore dikasih makan sambil naik odong-odong sama emaknya. Ini kita habis main kartunya. Yang kalah nanti ditepungin. Iya. Empok mau ikutan kagak? Seru tahu. Ini ngapain gua dicemongin begitu ya? Muka gua dicantik-cantik begini, bedaknya aja nggak mampu dia lo beli. Wah, bedak lo aja bedak karambol. Masih. Nyai, entar bantuin mandiin si Monica ya. Disabunin, sampoin, bedakin. Sekalian lipen stipin. Kayak lu dong. Tapi jangan pakai bedak gue. Iya. Tapi entar ya kita mau lanjutin main dulu. Yuk. Ayo, Mei, ikutan main sini. Ayo, Mei. Yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Po Eka, Bang Dani. Ada apaan? Pak Kades, mau curhat dong. Emang saya Mama Dede? Iya nih, ada keperluan. Nah, jadi silakan masuk, ayo. Makasih. Po Eka makin Ya, Umi. bulat aja dia. Siapa ya? Nah, silakan duduk. Ya, silakan keluar. Masuk dong. Oh iya. Duduk. Jadi ada keperluan apa kalian kemari? Iya, Encang. Maaf nih, mau ngerepotin keluarga Encang. Ya kan, anak ayah lagi sakit, Encang. Ayah ndak ada uang buat ke dokter. Nah kan, ayah dateng nih, minta tolong sama Encang sebagai kepala desa. Kepala desa. Nah, sekarang anaknya di mana? Udah dibawa ke rumah sakit? Enggak, lagi di rumah diurusin sama bini. Oh, lah ini bukan bininya. Bukan. Ini nggak tahu tadi di luar ngikutin. Oh, ngikut aja ke bayangan. Hitam. Sekarang empok kemari ada keperluan apa? Jadi gini Pak Umi, Cang Dapa, ya kan? Kan si Uca sama si Uci kan udah lulus TK nih, ya kan? Jadi mau masuk SD. Setahu ayah SD tuh gratis deh. Iya sih, tapi kan tetep aja kan harus beli perlengkapan sekolah kayak buku, seragam gitu. Jadi keperluan kalian berdua ini apa? Ah, Encang, dari tadi ngomong panjang lebar masa kagak ngerti juga. Makan pedes, bikin melilit. Ayah kemari mau pinjem duit. Balas bang, masa kagak punya pantun? Iya dong. Nanam pohon kelapa sawit. Cakep. Nanamnya sambil betapa. Cakep. Kalau emang mau pinjem duit, mau pinjem berapa? Berapa aja sih kelasnya? Oh, begitu. Nah kalau empok, mau punya pantun juga? Makan pepaya, jangan dibelah. Ayo butuh biaya buat bayar sekolah. Ayo ambilin dulu uangnya. Maaf ya, Cang, repotin. Ah, udah nggak usah basa-basi lo. Loh, Mbok itu nyimpen uangnya di situ? Ah, dia mah emang nyimpen duit mah di mana aja, di sepatu. Nih di taplak meja, di peci, di mana aja. Oh, saking banyaknya. Saking lupa nih naruh duit di mana. Ayah emang begitu, duit ayah di mana-mana. Nih. Batu keluar duit. Keren kok. Kayaknya. Ini buat anak yang sakit. Iya. Ini buat yang anaknya mau bayar sekolah. Makasih ya, Cang. Ya udah, ayo pamit dulu ya. Maaf nih yang ngerepotin sekali lagi. Basa-basi lagi. Ada wudhu. Oh iya. Udah. Cang, udah nih. Pak Umi makasih ya. Oh iya, sama-sama. Pak. Terbalik. Ada yang lupa. Kenapa balik lagi? Gini, Cang. Ayo minta tambah duitnya. Hah? Bakal apaan emang kurang? Buat beli lipen setip. Buat bibir. Lah, kan lo daftar anak sekolah, bukan daftar model. Ngapa jadi lipen stip segala? Ya, biar kelihatan cantik aja kan. Biar mukanya tuh nggak kayak orang susah. Deh, gue ke dalam dulu dah. Ngambil duit, Pok. Ngambil lipstick gue yang patah, gue pinjemin ke lu. Gak apa-apa, Pok. Mau yang patah, mau yang habis bekas diinjek kuda juga gak apa-apa. Yang penting bibir merah kayak Empok. Cakep banget bibirnya. Pada mau kemana nih? Ini mau jengukin Kong Acim, Pok. Hah? Lu pada mau ke rumah Kong Acim? Iya, Bang. Kan Kong Acim sakit, Bang. Isi ya, Bang. Iya, ayo masih ada tamu, ntar ayo nyusul deh. Oh, ya udah. Mpok Eka, tumbennya kemari. Iya, Cang, biasa. Oh, kalau masalah duit mah jangan sungkan. Kalau nggak ada Abang Dapa, ame ayah aja. Dikasih. Belum tentu. Kan kalau ada. Jadi Bang ya, ayah izin pergi dulu ya. Iya, ya Bang. Ya, assalamualaikum Bang. Waalaikumsalam. Iya, Pak Eka. Ada Cang. Aduh, Bebek kemana sih? Tinggal mulu. Wah, buru-buru aja lu ah. Lagian abang ngapain sih pakai bahasa-basi sama warga desa? Kali aja gue jadi kepala desa gantiin abang gue. Makanya gue nyari muka sama warga. Muka lu hilang. Tahu, tadi ada. Tapi gue suka lupa naruh di mana. Udah ya bang, lu nggak usah halu. Lu nggak usah sok-sokan pengen jadi kepala desa, pengen nguasain desa. Yang penting lu kuasain aja dulu nih rumah. Nih bang, soalnya ini rumah itu rumah antik. Katanya nih bang, rumah ini tuh harganya mahal banget. Kalau kita jual, kita dapet duit, terus kita buat apartemen. Kaya. Tenang aja, Bu ah. Gue punya ide brilian buat nguasain rumah. Hah? Babe mau beliin minyak berlian? Ayo juga mau dong. Aduh, lo main gebuk-gebuk aja. Emang gue kasur dijemur digebuk? Hah, bukan berlian, tapi brilian. Itu juga boleh. Brilian itu rencana, bukan benda. Rencana yang cerdas. Tenang. Bentar lagi lo jadi nyonya rumah, gue jadi tuan rumahnya. Ayo jadi apaan? Tetap jadi anak gue dong, masa jadi anak tetangga? Emang lo punya rencana apa sih, Bang? Tenang aja, ntar gue ceritain rencana gue sambil menuju rumah Kong Acim. Kan dia lagi sakit tuh, bentar lagi dipanggil. Dipanggil sama siapa? Sama tukang bakso. Oh. Sama Tuhan lah. Nah, kali aja kita dapat warisan dari dia. Makanya sekarang kita bye-bye-in. Iya nggak? Yuk, sekarang ke rumah Kong Acim yuk. Kenapa, Be? Kalau Babe kagak kuat, ayo ikhlas deh, Be. Aduh, dia nulis apaan lagi? Kong Acim! Kong Acim! Acim! Kong Acim! Lu ngapain? Kong Acim! Ujian? Babe lu udah parah banget sampai kagak bisa ngomong begini. Iya, Babe aye udah kagak bisa ngomong. Itu nggak tahu tuh lagi nulis surat warisan kali. Ya Allah, Kong, ayo udah bawain sop iga, sate padang, sop buntut. Lu makan nih. Kong Acim! Kong Acim! Kong Acim! Kong Acim! Babe! Kong Acim udah meninggal. Dititipin surat nih. Aye titipin kunci brankas pada Dapa adik aye. Harta warisan babe dengan password sekian-sekian. Boleh dikasih tahu kalau Jaka udah 17 tahun. Bentar. Ada tambahan lagi nih di surat wasiatnya. Apaan? Jaka, lu nginjek serang napas gue. Engap, Jaka. Engap. Aduh, berarti. Aduh. Dari tadi, ayo nginjek selang napas babe aye. Aduh, gimana sih Jaka? Ah, lu injek selang napas babe lo. Ah, meninggal kan tuh. Emang bener-bener lu aja, Kak. Oh, ayo kagak tahu, Cang. Nggak tahu. Lu injek terus. Aduh. Nggak tahu. Be, maafin aye, Be. Bang Acim, ya Allah. Si Jaka bener-bener. Pada jualan apaan nih? Ini kain batik buatan keluarga aye. Mana tahu onahnya babe mau beli. Yuk, lihat. Kalau lu jualan apaan? Ini kacamata, Cang. Kalau Encang lagi di kebun kepanasan, Encang tinggal pakai kacamata ini. Oh, Cang.